السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьай лераме бусулба нах, тахана вай дийций, хӀокху сийлахь еза хир йолчу хан чохь, хӀокху шахӀру Рамадан мархий батта чохь, уггаре еза хир йолу Ӏамал лахе вай. Тахана кхин а хьовсий вай хӀокху мархий батта чохь уггар дика хӀума дан. Вай муьлххачу дуьненан хьесапе дуьллу вай. Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. Цхьа йоккха тоьлла маркет чу вахча хьо, масала, дуьненан хьесапехь. Цу чохь уггар еза хӀума еза хьуна. И эца хьайгахь таро ца хилча, гӀеххьа сингаттаме а хуьлу хьо. ХӀара хӀума оьцур яра-кх ас аьлла, хаза-хазачу хӀумане хьожу хьо. Цу кеппара, хьай лераме бусулба стаг, кху мархий батта чохь АллахӀ Дала совгӀат а бина, вайна ваийтина ма бора мархий бутт, субхьанал мавла, къинхетаме Ар-Рахьманур-Рахьим волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала кху мархий батта чохь вайх къинхетам а бина, хьайна луъу Ӏамал ян вай тахана харжа еза-кх тӀаккха. Цхьана маркет чу девлча вай уггар тоьлла хӀума харжа аьтто ца хилча, дог муха духур дара? Оцу санна хьерий хила везаш ву бусулба стаг кху мархий батта чохь ша муьлха Ӏамал ю те юьтуш ерг бохуш, я шен е ницкъ ца кхочург аьлла. Тахана хьан ницкъ ца кхочург доцуш, вай массеран карахь долуш долу, хӀокху дуьнен чу мел долуш долу миллионаш, миллиардаш ахь делча, хьоьга эцалур доцуш долу цхьа хӀума дийци вай хьуна. Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. ХӀун ду иза? Дений, нанний дика хилар ду-кх и. Субхьанал Малик. Субхьанал Малик. Дений, нанний дика хилар. Массо а хенахь, массо а хан чохь, хӀора дийнахь хила везаш ву, амма къаьсттина кху мархий батта чохь вай ма-аллара. Хьо маркет чохь даим Ӏаш ма вац, хьо цкъа воьду цу чу, оцу кеппара, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. Цхьа йоккхачу туькана чу кхаьчча муха хир дара, оцу кеппара? Цхьа доккхачу хӀуманна чу воьлла хьо. Рамадан, мархий бутт бу иза. Кху мархий батта чохь ахь доккха эца йиш йолуш долу хӀума кӀезиг мах луш. ХӀун ду иза? Хьайн ден, хьайн нанна хьо дика хилар. Хьо сан ден, нанна дика хиларца ма дац и. Хьайн дений, хьайн нанний хьо дуьнен чу валар Дала хьайна бахьана дина хила волуш волу. Шайн сил хьо дукха везаш йолу хьан нана ю иза. Цул хьо дукха везаш хьо дуьнен тӀехь цхьа а хӀума доцуш. Хьан да ву иза. Хьан нана ю иза. Тахана, хьай лераме бусулба ваша, хӀокху езачу дийнахь боху ас, биллахӀи Ӏалайк, валлахӀи, дуй бууш боху ас хьоьга. Бакъдерг дийци вайшимма тахана. Хьо ваханий тахана хьайн да волчу, хьайн нана йолчу хьажа хӀотта ваханий хьо? Хьайн да-нана дийна делахь, оцу деца, ненаца охьахиъний хьо тахана? Хьайн ден куьг хьалаьцна, я дена тӀехула пхьарс баьккхина, я хьайн нана коьрта тӀе барт яьккхина, куьйга тӀе барт яьккхина, сан нана. АлхьамдулиллахӀ, ма дика ду-кх хьо йолуш. Ахь аьлча, хьан нана ма ю, субхьанал мавла, хьан нана ю иза. Хьай бусулба ваша, хьай бусулба йиша, хьо тахана цхьана цӀен тӀехь хила мега я марехь хила мега хьо. Тахана хӀара дага а деана гӀур юй хьо? Хьайн нана йолчу, хьайн да волчу, хӀай сан нана аьлла, цкъа и хьаста, цуьнан дог эца, цуьнан цхьа совгӀат эца. КӀезиг долчу хӀуманах самукъа ма волу воккхачун. Хьан ден, хьан ненан. Цхьа хӀун ю ца хууш йолу хӀума ахь эцна долу зезаг хьа а даьккхина делчи, хӀокху дуьненан ша долу хӀуманал а мерза ду и хьан нанна, хьан дена. АллахӀ Дала шен дин дӀахӀоттош сий долу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхийчу гӀазоташкахь лелла болу асхьабаш, и фард кифая долчу хенахь, элчанца, Ӏалайхиссалам, бахала, цул а деза лерира элчано, Ӏалайхиссалам, шен деца-ненаца дика хилар стага. Хьай лераме бусулба нах, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, хьо тахана ваханий хьайн нана йолчу, хьайн да волчу, цаьрца хаза охьа а хиъна. Тахана, валлахӀи, АллахӀца дуй бууш боху ас хьоьга. Охьайиллахь хӀара телефон йистах. WhatsApp охьайиллахь, Facebook охьайиллахь, накъостий Ӏадбитахь, доттагӀий Ӏадбитахь, болх Ӏадбитахь, некъ Ӏадбитахь, йохкар, эцар, шадерг Ӏаддитий. Дерриг хӀума охьа а кхоссий, тахана, биллахӀи Ӏалайк, валлахӀи. Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, тахана. ХӀинццехь. ХӀинццехь хьала а гӀаьттина, хьайн телефон агӀор йиллина, ша мел долу хӀума Ӏадда а дитина, хьайн нана йолчу, хьайн да волчу вахана: «ХӀай сан да, АллахӀ реза хила хьуна, хӀун деш ву хьо, муха Ӏаш ву хьо?» Цунна цхьа совгӀат эцна, хьайга далуш долу, хьайн ницкъ кхочуш долу, хьайн тароне хьаьжжина, хьайн аьттоне хьаьжжина, хьайн ден дог эцча ахь, и хьох воккхавича, валлахӀи, сийдолу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «Нагахь марха долуш волу стеган доӀа духатухуш ма дац АллахӀ». Я Рабб! Дас-нанас дина долу шен доьзалхочун доӀа духатухуш ма дац. Хьалеме бусулба стаг, шиъ бахьана гулделла-кх хьуна Дала гечдан тахана. Хьан дас-нанас, Дела реза хила хьуна, тхо долчу веана, тхан дог ахь хьаьстина, хьан да-наний ду иза. Ахь церан и хазахетар дичахь, субхьанал мавла, цаьршимма хьуна доӀа дича, АллахӀ Дала цаьршинна дина хьуна доӀийна жоп луш хилчахь хьаллан, цаьршингахь марха а хилча, ахь и марха а дастийчахь, хӀай сан нана, тахана ахь марха соьца достур ду. Я хӀара берриг мархий бутт, хьо чӀогӀа къонах велахь, хьо дика бусулба стаг велахь, хӀора марха, хьо хьайн деца-ненаца Ӏаш вацахь, хӀора марха айхьа достуьйтуш, айхьа хьайн куьйгара хи ма лош, деца, ненаца охьа хууш марзонца. Ахь и мархий бутт дахьахь хила там бу хьуна, лераме бусулба ваша. Хьан дерриге къинош Дала гечдина, АллахӀ Дала шен ниӀматийн ялсаманешка хьо вохуьйтур ву. Субхьанал мавла. Лераме бусулба нах, Ӏайшас дийцина, радияллаху Ӏанха, цхьана дийнахь элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан гина долуш долу гӀан самах цхьатерра ду. Элчано элира, гӀенах ша вахара ялсамани чу. Цу чохь цхьа доьшуш Къуръан хезира шена. СубхьаналлахӀ, дукха хаза долуш, ша хаьттира: «Я АллахӀ, мила ву те?» аьлла, цецваьлла. Шена аз дезира, хезира шена. Хьарисат ибн НуӀман ву иза аьлла. Иштта аз хезира шена, элчано тӀаккха элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Казаликал бирр», иштта ду шуна дика хилча. Иштта хуьлу шуна дика хилча, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъалла и Хьарис хиллера шен нана уггаре чӀогӀа дуьнен тӀе дика лелийначарах. АллахӀа цунна бекхам бина. И дийна волчу хенахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенах дагатесна Дала, ялсамани чохь гайтина и. ГӀенах гина ялсаманица кхаъ баьккхинчарах хилий тӀаккха. Хьалераме бусулба нах, хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, АллахӀ Дала сийдолу Къуръан чохь: «وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا». СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала шен сийдолчу Къуръан чохь Бану Исраилашка ша тӀедиллинера боху Дала, весет динера ша, тӀедиллинера цаьрга шайн дайшна, наношна дика хиларца, шеца ширк ца дарца, шайн дайшна, наношна дика хиларца. Иза АллахӀ Делаца ширк дар уггар доккха къа ду иза, уггаре цул дехьа кхин къа дан дац, уггар доккха къа Делаца накъост вар ду. И Делаца накъост вар долу уггар доккха къа дӀадаьлча, шолгӀа хьахийна деца-ненаца дика хилар, ширк ца дар аьлча. Яъни ширк ца дар боху, тавхьид боху ду, Дела цхьаъ вар уггар деза, сийлахь доккха хӀума ду, йоккха ислам дин Ӏалашо ю иза. И Дела цхьаъ вар уггар деза Ӏамал ю иза. И дӀаяьлча, кхин цул а еза Ӏамал елхьара, цу тӀаьхье Дала хьахийна хир яра цул езниг, амма Дала «وبر الوالدين» хьахийна цигахь. Яъни деца-ненаца дика хилар. Ша цхьаъ вар шолгӀа догӀуш хьахийна Дала деца-ненаца дика хилар. Юха Дала шеца ширк ца дар аьлла хьахийча, уггар доккха ширк ду, цул доккха и дӀадаьлча, кхин доккха къа далахьара, Дала кхиниг хьахор дара, эццахь Дала шайн деца-ненаца дика хила аьлла, яъни дика ца хилахь, уггар доккха къа дуй хаийтина иза. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, тахана хьо ваханий хьайн да волче, хьайн нана йолче, гӀагӀой тахана. Тахана хӀинца хьала а гӀаттий, хӀара телефон йистахилли, охьайилли, хӀа, ас дӀаяйий хӀара алий, телефон йистахилли. Ваханий хьо тахана хьайн да волче, нана йолче, хьастахьа уьш, хьалераме бусулба ваша, хьайн дай-нана, хьайн да, хьайн нана. Царна хазахетар дехьа, церан даг чу хазахетар доссадехьа, нагахь санна хьо велахь, сатуьйсуш болчарах, субхьанал малик, ахь вуьйцучарах велира-кх со, ахь соьга бахахь, хьан да веллехь, хьан нана еллехь, Делан кхел царна тӀехь лелаза ца яьлла леллехь, царна ас хӀун дика дийр дара те? Велира-кх со уьш дийна болуш, ма хьостур яра ас сайн нана, бохий ахь? СубхьаналлахӀ! Тахана гӀо тӀаккха цуьнан каш тӀе хьайн да волчу, хьайн нана йолчу зерате гӀо каш тӀе. Цигахь вахьа хаий, АллахӀе дехахьа цуьнан хьайн багахь марха а долуш: «Я АллахӀ, гечдехьа хӀокху сан дена». Циге кешнашка зерат дай: «Я АллахӀ, хӀокху сан нанна гечдехьа», ала. Масала, цига гӀагӀой, ахь бусулба стагана хи мала дехьа, АллахӀ Дала АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла даиман къинош деш лелла йолчу зуда цхьа жӀаьлина хи малийча, ялсаманича яхийтина боху хьуна сий долчу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана марха дастийтахьа ахь бусулбачу нахе, шийла хи малдай, шийла шовда малдай царна. Марханаш дастийтахьа бусулбачу нахе, даггара, кхин цхьа а хӀума дӀа а даккхий, хӀара де сайн дений, нанний дӀалокху ас алий. Тахана ният дай, хьайн да-нана делла делахь. Я АллахӀ, сан дений, нанний къинош гечдехьа. Царах къинхетам бехьа, я АллахӀ, алий. Царна и ният дай, кхин цхьа а хӀума а доцуш, цхьаьнгге и Ӏамал хьан йийца а ца юьтуш, хьаха а ца деш, айхьа дан воллург, гӀагӀой къайлаха, хьо и дан воллий, и хьанна тӀера ду ца хоуьйтуш, къайла ца доьду и нахана хьо хи дала гӀертахь, я кхиерг яла гӀертахь, и къайла дохьийла яц хьан, делахь хьайн ният хьулдина, делахь суна марха даста лаар алий, дӀахьовзадай, хьайн дай-нана дагахь долуш, уьш багах ца доккхуш, цхьаьнгге хьайн даггара ният дай, Деле доӀа дай, нахе марха дастийтахь. АллахӀ Дала жӀаьлина хи малийча, ша кхоьллина долу шен хьайбанах къинхетам бича, ялсамани чу уггар Ӏеса зуда яхийтина хилча, АллахӀ Дала хьан къинош, вай чӀогӀа хьашт ма ду Делан къинхетаме, вай къинойх дуьзина ма ду вай, كلنا ذوو الخطأ, гӀалат дай ма ду вай. Хьайн къинош гечдан ца лаьа хьуна, хьайн дений, нанний гечдан ца лаьа хьуна. ХӀокху дуьнен чохь тахана ахь мара а йоьллина, и хьаьстича, хьуна боккхуш болу мел ма хуьлу цигахь хьан дений, нанний. Элчано шен сийлахь долчу хьадисехь аьлла хилча, ялсамани чохь даржаш хьаладохуш нах бу, Ӏазапах кӀелхьарбохуш нах бу эхартахь. Цара олу: «Я АллахӀ, оха йина йоцуш йолу Ӏамалца хӀокху Ӏазапах ша хьалха муха ваьлла те? Я АллахӀ, ша дина доцучу хӀуманца шен даржа хьала муха даьлла те?» бохуш хуьлу уьш. Хьан буха висина волу доьзалхочо хьуна дина доӀа ду иза, я цунах елла йолу сагӀина хӀума ю иза. СагӀина ахь хӀума лойла цунна тӀера, хьайн дений, нанний тӀера. Хи мала дойла ахь цхьаьна, зерат дойла ахь церан каш тӀе а вахана, царна чӀогӀа гечдар доьхийла ахь, царна тӀера хӀума лойла ахь. Хьай лераме бусулба ваша, хьайн да-нана деллехь, царах хаза къинхетам бу хьуна и бан, и бахьанехь Дала царна а, царна санна хьуна а гечдийр долуш къинхетаме ву хьуна и, субхьанал Мавла. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, тахана шен да-нана дийна дерг сихо елаш, церан дог хьаста. Тахана шен да-нана Делан эхарте дӀадаханарг сихо елаш, царна тӀера сагӀина хӀума ела, церан синош дагалаца, церан догӀмаш дагалаца, царна гечдар деха доӀанца. Оцу лекха хир волчу Дала вай дайш-нанош ниӀмате ялсаманаш чохь дерриге цхьаьна гулдойла вай, вай доьзалш, вай тӀаьхьенаш, вай тӀаьхьара тӀаьхьенаш, вай дай-наной, вайна дукха безарш, вай лулахой а, вай доттагӀий, вай мел дезарш а, вайна безарш а, хӀокху бусулба динехь къилбехьа а воьлуш, Дела цхьаъ мел веш верг а, АллахӀ Дала вайна гечдойла, вайх АллахӀа къинхетам бойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر